block, PWM ni block, borokno belai khe hambai phuru, tei sana muchungo, tini block committee ni executive member ko, member ko belai khe kom wngkha, haiphano chwng jotono buji laikha, tabuk samung ni bisingtwi ba samung ora bo kom khaikha, haiphano chwng next time o meeting phango, seminar phango, chwng kwbang khaimana bagwi nono kobong mango. Sana muchungo abono, chwng jara tini chwng thanai meeting o phaikha, oro mate jara executive wngnai, thangwi thanglaikha. Kaisa borok ano sob somoi bukhuk tongo. Tangwi saka achukya wngwi tola achukya hinwi ko chwng kaisa khaikha. Je oro nograi ba jara chief guest ba achukma borokno swkang achugo, kintu tangwi tola achukya chwng abo kaham kok, joto borok kintu abo bujiya. Chini bubagra naiyokno leader naiya chwng, jotono soman, chini abo leader chini bubagra, chwng onek somoi nugo leader ni chwng tabuk, jemon wngkha chini TWF no, chwng executive body o hisab khe kwbangma tongo, 10-12 jon ba 15 jon kai tongo. Aro TWF simi aswk bango hwnkhe YTF ni tongnai, Tripura ni tongnai, central ni tongono, district ni tongono. Tei sabono oro aswk achugwi manai. Kok sa phano, aboni bagwino chini bubagra system khaikha jotono soman. Jara public wngkho, leader wngkho, jotono tola achuk wngnai. Abo haino chini bubagra abo system khaikha chini Tipra Motha wngwi. Ekmatro sorkari program hwnkhe no simi se saka achuknai. Abono chwng buji thaigo, tabukni simi chini bubagra je system khaikha, chwng jara jesa kotor phano leader wngkho, jotono soman baksa khe tola achuklainai. Abo haino ekmatro kok saphuru stage ni phuru saka kok sanai. Abo hai khe kebo kok bangla baksa baksa ma kheno ang leader, ang khoroksa block ni, ang khoroksa district ni, ang khoroksa central ni, tang ang kok sariya, tang ang kok sakariya, abo hai question tongo. Ebong wngwi tongo abo hai, abo bagwi tini tabuk kebo kok sai manla, jotono tola achuknai jotono soman. Aboni bagwi tola achukma kwlaio, abono ang kisa nokno share khaimani wngo. Tei kaisa hwnkhe, sana muchungma abono, chwng joto borokno leader kotor wngna muchungo. Ang jibo ba joto borok wngna, kintu kotor wngna muchungma bisingo phano chwng uansukthai tongo. Ang leader a jaga kok khe ang bwswk ani poda hormano, abo bo uansukthai tongo. Ang 5 kg paima jaga 10 kg rikha ang paigwlak. Abono sana muchungma hwnkhe, chwng leader hwnkhe, chini jeswk chini phan tongo chwng a jaga hwnkhe chwng chanai. Chwng jeswk leader kotor nai, ang example sana muchungo norok, norok jotono saimano wasok. Wasok bangkho, watwi joto wano, wasok kintu tolano ba tongo, tola tongo. Abo hai kheno chwng leader wngnai rok, jeswk kotor bangkho, kintu chwng tola ma tongthai. Aboni ang sana muchungmango. Tei kaisa hwnkhe chwng thai meeting rogo chwng nukkhana chini je MLA ba chini kokno sanai. Chwng aro chini bubagra ba chini party president chini BK sir bai swngjak TWF ni wngwi ba YTF ni wngwi Tipra ni wngwi koibar meeting achuklaikha, hinwi swngjak question khlaikha onek kisu. Kintu question salaikha, aswk barikha, aswk wngkha. Kintu miliwi meeting da khaikha, hinwi swngjak baksa sakha, hinwi baksa sakha, hinwi kisi ba sakha, kintu chini aswk pore ang nukma khaikha, YTF wngkho, TWF wngkho, ba Tripura wngkho, chwng bini meeting rok khaima kwrwikho. Kintu chwng abono chaitok khaikha, hamnai hinwi ang sana muchungmango. Hwnkhe chwng chini je gap tongmani chini je kaisa bai kaisa tei kaisa je tamnai salaiya tongmani je gap tongmani abo chwng phwrwngnai. Ang sana muchungo chwng chini district ni chini agenda chwng khaijak tongo, thanai meeting khai phuru chwng jola bagwi khlai tongo. Chwng jekhane meeting khaio, a constitution ni block president no chwng meeting khaio. Tei kaisa chini agenda nohorjak, chwng khainai salni simi hwnkhe, tamo Tipra, tamo YTF, tamo TWF, miliwi meeting khainani abo chini agenda tongo, chwng khainai rok phai khainai, ebong khainai tongo. District hwnkhe district level bai mangnai, block hwnkhe block level bai, chini tongmani abo ma khainai. Tei kaisa hwnkhe chwng district block bai bo ma achukthai. Tamni hwnle kaisa district ni under o kaisa constitution tongo. Kamalpur, Astamuri, Surma, tei chini Arsika. Chwng jotono chini ma achukthai. Abo hai kheno ang jotono sana muchungmango, chwng jara oro activity tongnai no. Chwng abo hai kheno kaisa bai kaisa chini problem solve wngnai. Tei kaisa hwnkhe ang bwrwi rokno kok kwcharmani bo, thanai chini swkang khainai ang tei swkang borok sakha. Abono chini phainai dino kotorma chini je choba, chini a chobano chwng bahai khe samung rwnai. ba bahai khe khlainai. Abono chwng nukhungo chini bupha ba bwsa ba bwta bwtwi jephuru tongkha, abono ekdom samung lai sabo nokni buma eba bibi hinjaknai. Abo bagwino bises khe ang bwrwi rokno sana muchungo chini TWF no, chini TWF no, chini a problem no solve khainai, karon khe bwrwi khe nokni jotono main, bo khe neutral, yang yango samung nangmano khomota tongo. Abo bagwi chini motha bo, chini Tipra Motha wngkha ba YTF wngkha, jokhon je jekono problem wngkha, ba case wngkha, swbang wngkha, borok rwchap wngkha, a jaga samung nai khe chini TWF rok ba chini buma bodol ba bwrwi bodol, borok se jotoni main nangkukmani hinwi ang sana muchungo. Aboni bisingo abono ang request rwnai, chini buma bodol rok jotoni sak sak khe hamnai, karon khe buma ni bisingtwino chini nukhung kaham wngna hamya, chini nukhung hwnkhe tabuk chini Tipra Motha. Tei kaisa ang sana muchungo, chwng paithago ang abono sanai, chini jotoni leader hwnkhe oro ang mungya, nwng mungya, kebo ya, chini emon bubagrano ang bono saijakha, chwng saimano chini bubagra ni bisingtwino chini motha samung khaijago ebong chini dopha yoknai. Chwng ang tamo muchungo, chwng tabuk example sanai, chwng sakao khlaikha. Chwng gari, bus gari phano kakha. Kintu chini ekmatro chini daityo sabo, je gari driver, je gari chaloknai. Tabuk chini je main gari ni daityo khe samani, chini driver ni ba eba gari chaloknai thani. Abo haino chini mothani jotoni okra ba jotoni je tabuk chaloknai chini bubagra. Chwng bini ukuro chwng mukumui-no chwng bises khe choli tongo, ebong cholina bo nangnai hinwi sana muchungo. Chini hinani thangnani chini bubagrano hinwi chwng uansugwi samung khaina nangnai. Aboni bagwino chini bwskang dino chini choba kainwi tongo. Chwng swkang phano chini semi final ebong final, chini VC election, tei chini ADC election chwng abo bwskango ma tithai. Aswk saino ani kok borok sita bwthangnai, ani ukologo teibo kok sanai kwbangma tongo, aswk saino kok bwthangnai, Tipra Motha ayuk wngthung, TWF ayuk wngthung, YTF ayuk wngthung, chini Greater Tipraland dakino mang wngthung, tei chini imang dakino mwthang wngthung, hambai.